tanggal 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno-Hatta. Jadi Bung Karno merdekanya itu tangannya kayak gini ya, bukan kayak gini. Kalau ini namanya Sumpah Pemuda 28 Oktober 1928. Jadi merdekanya gimana gini? Merdeka! Tepuk tangan dulu buat semuanya. Yang pertama kita dengarkan dari rekaman nanti suara presiden Indonesia yang pertama. Namanya siapa? Beliau membacakan teks proklamasi ini di Jalan Pegangsaan Timur nomor 56 Jakarta. Ya. Dengan kata-kata yang baru kita dengar, Bung Karno dan Bung Hatta mengangkat derajat bangsa Indonesia di mata dunia, sekaligus menjadikan Indonesia negara yang merdeka. Bung Karno ya, yang menulis naskah proklamasi di Jalan Imam Bonjol dengan 2 coret kesalahan. Simpannya di mana? Di ANRI, Republik Indonesia. Setelah ditulis, diserahkan ke sekretarisnya buat diketik. Siapa yang memetiknya? Pak Menek. Disimpannya di Istana Negara. Berikut dengan bendera merah putih. Setelah diketik, difotokopi atau diduplikat pada yang aslinya, disimpannya di mana? Di depan kita. Ini. Yang di dalam kotak kaca yang dilapisi kaca anti peluru. Ya, ini kacanya anti peluru. Di depan kita namanya pintu gapura kemerdekaan. Terbuatnya dari perunggu dilapis dengan lembaran emas yang beratnya mencapai 4.000 kilo pintunya. Ya, jadi pintunya ini terbuatnya dari perunggu beratnya 4.000 kilo. Terus emasnya yang mana emasnya? Emasnya yang di dalam nih. Wajah barong. 2 mata, 1 hidung dan 1 mulut. Di bunga Wijaya Kusuma yang melambangkan kedatangan. Ya, kalau di samping kanan kirinya ini bunga teratai. Ini bunga yang bakar, yang merembet ke atas. Disimbolkan sebagai kegemarannya orang Indonesia yang suka gotong royong, ya, saling membantu. Kuat jadinya kita saling membantu untuk mencapai tujuan yang paling tinggi yang positif tentunya. Kalau temboknya dari batu marmer yang didatangkan langsung dari Italia, warnanya hitam berbentuk persegi dan tahu nih kotak hitam kayak gini, kayak apa nih? Kayak apa? Kayak Ka'bah, bukan kayak Mekah yang Mekah itu kotaknya. Kayak Monas, tapi di Jakarta. Kalau Mekah adanya, kalau Ka'bah adanya di kota Mekah. Ya. Jadi ini bentuknya seperti Ka'bah. Kalau kita ngelilingin ruangan ini, ibaratnya kita sama seperti mengelilingin Ka'bah. Tadi udah ngelilingin belum? Itu ya. Yang mau kelilingin nggak apa-apa. Yang mau kelilingin nggak apa-apa, tapi sekali aja jangan dibalik ya. Terus kembali macam apa ya? Oke teman-teman, yang putri dengerin ya. Teman-teman yang dari SD ini Al-Mumin, yang putri boleh turun duluan. Ayo, yang putri. SD Al-Mumin